Khowai Hangkhor Koilanpur PS bai khobjak Mukto Chandra kamini takhuk Subroto Debbarmani phangbara rubber buphang tamphai rijak baikha samung sitra tangnairok bai. A patimungni kokno manwi thangwi soikha Teliamura District Committee ni YTF Working President Gaurav Debbarmani kaisa bodol. Haino hai bolong bisingo bolong bakhogwi, hapung bakhogwi lamsokjak Swrangchari TV channel ni bwkhaktwi ang sakphang Ajit Debbarma. Khapangni takhuk tei bukhuk song naitugwi khoj khailiwi nikuma malaiya, Kolanpur RD block ni bisingo Roktiya Durgapur kami. O kamini koktwma wngkha buini sai juda, Tiprasa bai Tiprasa da wngkha, yakhe ba buini bwsa bai da wngkha. Bohogo lathi rilaijakma hai. Thinango bwsa bwtwini bagwi, yakhe ba sakphangni bagwi ajimung lama kebo sorkarni bwkhaktwi mano, kebo yaktwkni phan bai kolomtwi bai samung khlaiwi, kebo rubber, kebo thaipung, kebo lechu, obo hai khe plantation yakhe ba bagan khlaio. Obo haino koktwma o jagao yakhe ba o thaio tini khoroksa takhukni, chwng bumung bwsa tabuk borokni bagano thanglainai. Rubber bagan tamphaijakmani, hor phnangjakmani koktwma. Abono kitingwino Swrangchari channel habanokni bwkhaktwi o bolong bisingo phai kwrwngjak nikuma manyakho. Chwng tabuk kokduk bai kwrwnglaina bo o thaio, obo hai thai, oro kunu kokdukni yakhe ba phone ni tower net kwrwi. Phiya ba chwng chini channel ni bwkhaktwi kubui mangpili phunuknai nasing tongdi Swrangchari TV channel tabuk yang mo je lama chwng twrwk twrwk thanglainai norok nugwi mananw. Khapangni takhuk tei bukhuk song tabuk le mangpili kisisa nuhurwi mankha mokol bai. Camera to aswk phaimaya, yangni o je o twisa barwi hapung nainani mangpili o rubber bagano borok kwbangma nuhurkhna Tiprasa rok. Orono koktwma je khoroksa takhukni o jagao rubber bagan tamphaijago. Sabo tamkha, sabo tamungkha. Chwng tabuk o thaio thangwi kwrwnglainai. Manjugwi tongo. Tei bukhuk song thik chini habanokni bwkhaktwi tabuk kwrwngjak rubber tamphai laimani. Sak bai sak da wngkha, yakhe bo buini bwsa bai da wngkha. Muktwi yorlaijak o baganni nokphang yakhe bo bagrarok. Hapangni bwkhaktwi da o sep mankha, yakhe ba sakni kolomtwi bai da o bagan khlaijak kha, tabuk kwrwnglainai o baganni malik bai yakhe ba nokphang bai. Obo hai kheno Tiprasa rok lai thangnai Raja Maharaja rokni sason paimani yagulo, rajniti hapharo Tiprasa rok phaimani yagulono obo hai khe kwbangma mangpili chini habanogo simiya, joto habanogono chongmari paiwi kwplai wngkhai bo sak bai sak butharlaimani mangpili. Chongmari paiwi kwplai wngkhai bo nokni tok takhum wak rathar chalaimani mangpili Tiprasa rok kwmana nai, yakhai ba o hani komorwi thangna nai swngmung sinai nungnai lukurok. Lachijakha sinai nungnai lukurok, lachijakha hasteni lukurok. O Tiprasa rokno o hasteni 184 jon rajani bisingo, raja maharaja rok o ha-o Tiprasa rokno kaham lama phunuk kwlangmani, o rajniti yakhe ba thwngmung hapharo phailaimani pore saboni kundulo kwlaiwi obo hai khe hingsa nanglaiwi kaisani kaham manwi naisik manliya, kaisani don sompoti naisik manliya. Pobitro Songbidhanni ainni mutabik joto party no je hamjakmani joto dhormo je morji nwng khlai mano. Hai phano uansuk tai je Tiprasa rok khailai phaimani bo jaga sokha. Saboni kundulo kwlai tini obo hai wngkha. Chwng tabuk kwrwnglainai o thaini, o norokni oro mo bagan malik sabo? Yang phaigeri. Kok kisa salai gena. Puila Swrangchari channel habanokni bwkhaktwi dibor jorani ekdom nono kha kuphur bai hambai. Ang bo, ang Raja Bubagrano hamjagwi no ang sanai. Raja Bubagrano hamjagwi no ang chera usang thangkha. Ang ko khai seleng riwi no thanglaikha. Hingkai tai ko salsani pore khaino. Salsa kebeng hingkai tini khai ko tini hor thanai khai muting kha thangkha. Nini kok ang buji manya kho, yakhe ba nai tongnai lukurok bo buji manya na, raja ni tamo bobo hai kok sa. Raja Bubagrano chwng kosom selenda rikha. Aboni pore khai 12 March o chwng thangkha misil o sonibar. 13 March ni horo khai ani bagan tane jorok jotono khai rikha BJP wngkha birodhi dol. Nwng agi bo party bo khaima ba? Ang agi khe CPM party khaimani. Ang CPM party ni wngkha o Bubagra naikha ang. Rajani aro nwng joining khlaikha. Joining khlaikha. Joining khlaimani pore khai chwng 12 maso thangkha aro buka o Astabal mato. 13 masni horo khe ani bagan phai tani phaikha birodhi dolo. Birodhi dol hinwi je nwng samani. Ani ukolokni mangpili bo nuhur mankha na, o jaga o Tiprasani bisingo sengkrak rok, yakhai bo Tiprasa sikla rok phai kwrwngjak. Chwng borokni khuktwi khwnalainai tini o thaio tamoni bagwi phai sokbaikha, bobo hai koktwma mankha yakhai ba, puilano Swrang Chini channel habanokni bwkhaktwi hambai taisi bai. Aw, hambai. Bobo hai koktwmani bagwi norok tini o bagan phaimani. Belai kheno kha khamo tai kha dukho nango. Tamni hwnkhe chini Kalyanpur block bisingo kwlaijak Durgapur GP bisingo, chini takhuk Bhupendra Debbarmani oro prai 500, 5 kani hai je bagan tongmani abo tabuk 12 tarik bongni je khugo khnakha ang, 12 tarik March o chini je Rajakhor Aguli o chini bubagrani je jonosabha o je thang tani bo, aboni thang phaiwi aboni horo hwnkha khai, miyani horo hwnkha khai, o jagani duskritikari rok keba kara, hai phano kaisa borokni khuktwi chwng mankha je 12 tarik March o jonosabha o thang phaimani yagulo bongni mo rubber bagan tanjago. Tar mane oro tam bujikha je BJP ni kisu mafia, kisu gundagiri khaiwi chini Tipra Mothani kormirokni uporo borok mohai khe rubber bagan tankha. Tini chwng media ni bisingtwi chwng tini direct sanani muchungo joto chini Tipra Motha khainani rubber bagan tandi, toto chini Tipra Mothani phan shokti barinai. Chwng tini sanani muchungo Tiprasa bai je Tiprasa je mohai wngwi tongmani, chwng rajniti chini bagwi kotor ya, chini bagwi dopha si kotor, jati si kotor, o thorno twlangwi chwng ma twlangnai. Kintu chini tamo nukha, chini Tiprasa bai Tiprasa mohai kaiwi bagan kotor kotor je tanmani, abono chwng kintu stop chwng ma khainai. Kajei chwng tini oro chini VC ni chairman tongo. Tabuk chwng Bikash Debbarma bo, ang bono koinai je bwskang salo je chini sub zonal tai zonal no hoite je bagano phaikha kai bono kisa chwng sahajyo chwng khainai. Norokni bwkhao je muchungmani o je sahajyo khainai hwnmani mo jehetu general area norok le o borokni bwkhano je kisa thanda rwni yakhai ba o je scheme rok norok puchugwi rida mano norok zonal ni bwkhaktwi abo. Abo zonal bisingtwi chwng maya phano chini Maharaja tongo, tai chwngbo kisa misa chwng chesta khainai, apran chwng tamo khai man, abo chwng ulo chwng mane GP rogo chwng salai ako, VC rogo chwng salai ako, chwng bono rinai. Tabuk norokni oro je mo sikla rok bachajak, mo joto Tipra Mothani supporter. Chwng mo joto Tipra Mothani supporter, chwng kha khaio. Agino je mo hai kai je bagan tanjak ya, tangwi 12 tarik March o thang paimani yagulo aboni horo tangwi tini bagan tanjana nangkha. Aboni kaisa proshno bodok chinno chini bwskang tabuk dara sidangwi tongo. Chwng kha khaio, mo bagan je tanjakmani aboni ukologo sorojontro tongo. Tai chwng kha khaio, BJP ni jara mafia rok tini mo hai khe tano chwng abo neat and clean. Nini bumung khai? Bhupendra. Tamo? Debbarma da? Debbarma. Bwswk rubber tang phaisa nini? Ba, oro 600 buphang. 600? Bwswk bosorni buphang mo? O to, taklai be 3 bosor. 3 bosor. Khorang kisa tori kok sari. 3 bosor wngkha. Mo para bumung khai? Para bumung Mukto Chandra para. Tabuk nwng bwtwi khai mo aswk khoti mani kwbangma saboni thani nwng yapha phaina samo? Abo da, norokno ang samno tam saja sinai, abo tam khaikha ang to saimanya tabuk. Wngkha bui khobor mang thangya. Hamna oro mangsa mwrwgwi puni bangwi musung bangbo. Samna oro mangno tam ang phaina musung liya tabuk. Rubber tang phaimani pore? Ang tang phai cholinan tabuk. Bajina ani pot se kwrwi kha tabuk. Ja jaga khe tongmo bo bor maya iko mayung ni bagwi. Ang rubber no khai rubber mwrwi khai tam khai wngkha nani. Mai bor maya mayung ni bagwi. Jagani bo kono kelenkari kwrwi oro bo. Jagani bo kwrwi, walaima bo kwrwi. Kwrwi o loboni bagwi kono kelenkari kwrwi. Chini bagwi khai. Aswk bosor khalai tongmani. Ha? De tong te purung sano. Khapangni takhuk tei bukhuk song manjui tongdi, chwng teibo mangpili phunukmani thang tongo, chwng tabuk rubber bwswk tanjak khai, yakheba bwswk buphang koso tongo, kosorongo thumui lukurokni yakheba hapangni bwskango tubunai. Swrang Chwdi Channel haba nokni bwkhak tei mwswkno o thaini lukurokno kobokmung. O hani 184 jon raja bai bahan bwthwi kwrwngjak, o halok kwrwngjak Tiprasa rok. Buini dophani yakungni hadlwi chukchi kaya o thaio nuknai sinai lukurok nugwi belaino mwnwinai, belaino lachijaknai, belaino hamya uansuknai o kamini lukurokno. Oro o rwng swrwngjak tongo, lekha pora gwnang borok tongo, tabukbo rajniti yakheba obo hai politics haparo phailiwi khoi khoti wnglaimarok chini mangpili bo chwng. Ha bubagra ringjak hasteni Tiprasa bwsarokno ha kwmai thang tongmani, nijini ostitto rokha kwrwi wng tongmani, buini bwsa bai romphrejakmani, right bichar maya yakhaiba yoksama maya, obono twino kwbangma kok kwcharjak. Phiyaba o Tiprasarok tamo wngwi o hani kwmana tongwi da, tini obo hai khe je o usuk kaisa bai kaisa nasiklai miya, tai kaisa bai tai kaisa kok risa risi hingcha hingchi wnglaikha. Oboni bagwino belaino uanama singcha thinango Tiprasarokni kwpalo bobo hai wngno, yakhaiba o hani da kwmai thana tong. Oboni bagwi da o Tiprasarok ba obo swkhe kwthalailiya, haini bagwi manjui tongdi Swrangchari TV channel, chwng joto mangpili tisawi phunuknai, hambai.